Hello guys, welcome back to my YouTube channel Karbi Himen. Nanglitum ahin neli channel along akimi lang pute subscribe ik tha lapen like, comment, share ik tha lapen pini abang tangte neli nangpaklang ponji lake nelitum arong atovar ke no lapen hin melan ong aphrang si nangtum aphan neli nangpaklang ponpo tangte lang sinang. Jo guys, labang ke nelitum hem kedam atovar lo. Laputa langteng. Laputa langteng. Jo, la neli phis tame theklongpo. Tovar abang hedi asap sap lang. Mo barikha lo pulote hedi gari mate bang elo si tovar. Jo. Halaso tovar sitame hedi. Tovar lo hala ta langteng. Keteng apot sitame hem dolo. Kosong dan ke hem dolo. Hem chinghai ula. Mo barikha lo pulote hedi. Dam un-e laso tovar hedi sai geret tame vek turok inghan ke-ong he. Lasi pu kali kelong chi, nangtum kelong tame. Thang chi pu thekthelang. So that un-edet sitame sungpik ana. Ladak sitame isi angdeng lo. Mo lahai along ke jo hilik side. Lahai atovar along ke langpi side po. Gari pu ya ke vang un-elo. Mo lahai along mente barikha te sok ta eme ma pu an po. Tovar jo. Hem avelang jo kompik. Jo lahai along de gari hilik side mati di. Mo barikha ke lahai along ke bahari alang bung lo anghan lo. Lahai ke tiplong anghan mati di jo chini thor po. Dam un-elo. Mo ladak sitame isi angdeng lo. Kedam kesung angdeng lo ladak sitame. Jo hilik side. Mo lahai an an hilik kethe ke langbung pu mat po dam un-elo. Jo. Non ning kreng ahut si kreng dang jolo mo barikha lote. Chelat un-elo lahai tovar. Oh, ako ladak sitame isi angdeng lo. Adim dopik ali ke henong den hedi jo. Jo, ali henopin mati di. Mo thu ke hedi. Cycle, bike, gari kevang unji alam ke helo ving lo. Ikeng pen kevang anta hedi. Sandal chiplok nangji pu an lo. Sandal chiplok chiplok si kevang nangji laso tovar. Jo. Nan an ahilik. Mo lahai along he langbi langbung si pleng chen chan ko. Lasi nelitum hedi kedo kethak sungpik an lang. Ladak Sangti Hidi mate Nongtri Delojan along. Nelitum ke atok angsi kedo ma hedi. Kedo kethak sungpik an lang. Mo barikha sitame neli nangpaklang ponji. Nelitum theklong ikji pu an ma. Kedo kethak. Jo. Pulo abang ke hem dolo jo. Hem dolo. Adap prang lang neli hedi. Neli sitame kam kebar. Sitame neli asap sole sitame rat atum aphan paklangji pusi. Ning mathasi asap sole sitame neli vlog selam pon ma. Jo. Ako ladak sitame isi kedam kevang. Kasiksak thedung-e adim angden lo jo. Jo. Lapu pulo tangte rong kangsam lo. Tame ilitum ke do thai avedet mati di. Lasi ilitum riap sitame do nangkok lo. Ilitum mo aphi aphi ke rongsopi manji. Lasi labangso tovar along le tik neli video sitame selam ington tik. Laso tovar along le tik ke neli video sitame selam verji. Kaiketa rat atum aphan sitame pachiniji lapen ke labangso video hedi nangtum chi-share vek tha. Ilitum ko-an ma keduk kesung alam nangtum chiniji. Labangso tovar mo sitame barikha sitame neli paklang verji. Lasi pini a-vlog abang ke la-an lo. Lasi kadokave sitame tum thang ko nang. Woo! Pun melan dopik an jo, arnivang ke la-an ave ho. Jo, chechar chepin. Pulo sitame di hem do, neli ke angbong si dolo jo, hidi angbong si dolo. Jo, pulo mata hun melan dopik an jo, bini thok e jo. Kelang me hedi, hun melan dopik.